ayona tambla ngati matenga phone chonchi maika chonchi. Then next timapanga chonchi. See what is happening? Paganenza at the name. Then get move no move bank in our video. Get many tabula no do person made wange. To have lunch. Okay, yeah, apa wani ndikuti mupanga open CapCut wanu. Yeah, mukapanga open CapCut musankha new video ine original yanga ndi sankha iyi original yanga ndimene ndisankha HD kenaka ndipanga add ya akatika chose tikeke apa kamene ndopangira again record video yet kuti ndikuphunzitseni. So apa video yathu ndimene what's this magic trick ayona tambla matenga phone chonchi ndeti chidula kuti kodi navasi tambla nesi avasiva ndiri kuti tikwanise opanga mask yapa olero si ya basi ndingoisiya choncho ndekuti pamene pafunikira kwambiri ndi apa pamene chala chikupanga chonchipa ndekuti mene pati papange mark tipange split kenaka tipita uku pamene payatha kenaka yabwera ina icha yoza trama zija you see ndekuti apa pachimene tipange tidulire apa pamene tipange split kenaka tipite nayo pamene so itelepa tipange so split pamene tipange so split ndekuti kumapero ndio safunikira titilire apa tipange so split apa imene kuyambira tipange split iyi ndi video safunikira titilireso ndekuti apa video imene tatsala nayo ndi iyi yopanga chonchi komanso video yathu yothira madzi nde iyi yothira madzi imene iyi timafunika muipange activate chonchi kenaka mupite uku mupange overlay onet ndokayipanga overlay umainyamula nkuipititsa paja patinadula paja pa idzala zimaloza mwijeni pamenepa ndeti yang'ane podula paja kuti ndi pati ona kuti ndi apa yeah. Izizi ngati mungafune kuti nzikupusani CapCut ndikuzoma kupusani muno bwino ndekuti iyi ili musi timaipanga activate mende ipangira activate timapita nupa opacity opacity ndi opacity tikampanga timaitsitsa cholinga kuti ma video ose tidzitha kwaona pakamodzi kuti akuyenda bwanji ngati apa ndifuna ndione kuti kodi mazaji zigwira